Asyik mancing berjamaah. Tuh guys, mancing berjamaah. Oh, pesertanya banyak banget. Ini ikannya mujair nih. Mujairnya gede-gede. Minum loh. Nih. Ini ada. Gampang, borong sama warungnya. Tuh juragannya tuh. Juragan pekak itu namanya. Waduh, parah amat. Di share ke grup, geblek gitu. Lihat lagi. Banyak dapat. Kita tanya lagi. Tuh, menir no, panggil no. Apaan? Mana kita Bang Yogi? Apa sih? Nih asik nyaru. Siapa sih? Ikut apa sih? Itu Erwin. Juragan empang. Tuh, jatuh tuh. Ayo ditepi nih. Tadi mah udah. Jebret. Langsung ambil orang yang itu. Oh, itu kamu masih banyak ya. Loh. Itu tuh sama jemput hijau nih sama dia itu baru jemput halus sih, bawanya jemput halus sih. Saya beli dua. Ini saya cuma Itu biarin. Laut dari rempang. Ikannya lagi istirahat nih kayaknya.
istirahat bobo ikannya. Iya, ikannya lagi bobo. Istirahat dulu asar. Bener. Kotik wangi banget. Pabrik nih. Karena beli langsung bongkar ya, bikin empang. Yo, tarik Bang Ewin. Nah, apa yang mau ditarik? Kolor. Ya, ternyata nggak dimakan. Ya udah apa? Gua ini dapat kecil-kecil gua balik ke tengah tadi. Mau balik gua. Oke.